Los sonidos del perfume. Detrás de un café, pienso que triste sería la mañana si usted no existiera, si usted no pasara camino al trabajo. Yo sé que me ignora, no sabe quién soy. Qué extraño que es eso, porque yo la conozco y usted no. Y después, mi tarde, cuando usted regresa, permite que por un instante mis ojos la vean. Yo estuve esperando a que usted volviera. Y al oír la leve melodía de su perfume azul, yo me siento bien. Qué bueno sería pintar un poema para describirla. Así la podría ver. No tengo palabras ni sé qué adjetivos debería usar. Y también desconozco los colores justos que generan los tonos de su pelo, sus ojos y el suave manto de toda su piel. Yo nunca vi el rojo, el verde, ni el siena, tampoco el azul. Tengo permitido conocer el negro, a veces el amaranto oscuro, que me acompañan siempre. La imagino entonces, y al imaginarla, la puedo soñar, e intuyo colores. Es difícil saber si son los mismos que usted puede ver. Usted no me mira, pero yo escondido en un cono oscuro sin ninguna luz, la miro y la sueño sin saber cómo es. Mis ojos son ciegos, en cambio los suyos, que sí pueden ver, extraña ironía, a mí no me ven.